Salut les amis, ici Chris, comment allez-vous? J'espère que ça va bien, parce que moi ça va. Donc on se retrouve encore aujourd'hui pour l'ouverture d'un coffret Ronflex. Les amis, on se retrouve, donc j'ai déballé le coffret hors caméra. Donc nous avons la carte promotionnelle qui n'est pas vraiment une carte promotionnelle qui fait partie du set, vu que c'est la carte numéro 141 sur 202. Et il me semble que c'est le 7 voltage éclatant si je ne me trompe pas. Et donc on va zoomer et on part s'ouvrir les boosters du coffret. Donc un voltage éclatant avec le Pikachu, on peut avoir le Pikachu Rainbow, deux évolutions célestes et un soleil et lune éclipse cosmique. Donc on va commencer par le voltage éclatant. J'espère que vous allez vraiment très bien, même si je l'ai dit en début de vidéo. Hop. Donc je vous donne le code. Voilà, voltage éclatant. 1, 2, 3, 4. Donc moment autopromotion. Donc n'hésitez pas à vous abonner, activer la cloche de notification, pouce bleu, commentaire, partagez la vidéo si elle vous a plu. Au plus grand nombre pour avoir plus de visibilité et que le nombre d'abonnés augmente et la communauté sera contente. Donc on y va. Alors énergie foudre. Non, énergie psy. Énergie psy. Minotape. Escroco. Donna. Chuchemur. Ningal. Axoloto. Nous avons Crémy. Nous avons Terral. Nous avons en Commune Reverse en Chouat. Et on commence avec une super carte. Nous avons Zarude V Full Art. Zarude V Full Art. Très très belle carte. Et elle est bien cadrée, il me semble, aussi. Très très jolie carte. On commence fort cette ouverture du coffret Ronflex. Voilà. C'est très bien. Allez, du Ralugon de Évolution Céleste maintenant. Donc je donne les codes 1 sur 2. Hein. Donc le code là, je le donne pas. Alors 1, 2, 3 et 4. Alors énergie plante. Non, énergie électrique. Montagne orageuse. Dracos. Béca glaçon. Pitrouille. Furéglon. Nénupio. Émolga. Chauve-sourire. Nous avons en Commune Reverse Carvananana. Et nous avons une carte rare holographique de Dialga. Il me semble que j'ai déjà. Donc une carte EV, une carte holo. Donc évolution céleste, en espérant voir quelque chose, vu que c'est le coffret normalement évolution céleste. Avec Noctali. Hop. Donc le code pour vous. On y va. 1, 2, 3 et 4. Avec énergie métal. Non, énergie plante.
énergie plante, tentacruel, batrachné, galerie marchande, grelasson, soporifique, Baggy Gohan qui perd son baggy. Nous avons Drabi. Nous avons Chauve-Sourire. Nous avons en peu commune reverse Ursaring. Et nous avons une simple rare de Milobellus. Donc pas top top. Hein. Coffret évolution céleste, il n'y a rien dedans. À part une holo. Donc on y va avec Eclipse Cosmique, Soleil et Lune. Avec Lunala et Solgaleo. Ah. Très mal ouvert. Donc on y va. 1, 2, 3 et 4. Avec énergie feu. Non, énergie obscure. Avec Lilia. Avec Motisma. Avec Erika. Chauve-Sourire. Quaneton. Sucroquin. Tadmorph d'Alola. Ligue Magma. Nous avons en peu commune reverse Red et Blue en escouade. Elle est très jolie. Une carte supporter. Elle est très très jolie. Et on termine avec une simple rare de Lac Messing. Ok. Donc les cartes, ça va être vite fait pour le récap. Donc nous avons eu Dialga en carte holographique, en carte rare holographique. Donc on en compte donc la carte du coffret Ronflex. Et donc pour finir, la meilleure carte de l'ouverture, Zarude V, qui est très jolie avec les couleurs rouge, jaune et vert et noir, comme ça donne très très bien. Donc j'espère que cette petite ouverture vous aura fait plaisir. Moi en tous les cas ça me fait toujours plaisir de voir des cartes. Et donc comme d'habitude, hein, n'hésitez pas à vous abonner, à activer la cloche de notification, le pouce bleu et le commentaire. Ça me ferait, et le partage, ça me ferait vraiment très plaisir. Allez, je vous dis à plus. Bye bye.